dunsanak. Tanggal 6 Juli tahun 2025 Pariaman mengadakan event tahunan Pesona Budaya Hoyak Tabuik Piaman 2025. Ini tabuik subarang sebelum naik pangkek. Bungo Salapan. Ini tabuik pasa sebelum naik pangkek. Bungo Salapan. Tabuak dah leh. Nah, baik nah. Baik lah. Betul lah, bayar lah, bang tadi. Nan bayar, bayar, mau gerak, itu jenuh je, istri, istri. Nah, kita orang. Ini tabuik subarang setelah naik pangkek. Banyak banget itu. Pegang, pegang, pegang. Pegang, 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 pegang. Tabuik Pasa setelah naik pangkek. Ini detik-detik Tabuik Pasa naik pangkek.